أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафур ибн МухӀаммад. Нилъеда йиго чиясул, гъосул макъамалъулги, гъосул бажариялъулги, гьунаралъулги бицун бажарулареб мехалъ гӀадат буго абулеб, гӀажаибав чи вукӀанил абун. Гьанисаги абилаха, гӀажаибав чи вукӀана. ГӀажаибаб букӀана гьесул кинабниги гьабулебщинаб жо, тадрис гьабиги, гьанже дуниял тейги, гӀелму тӀибитӀизабиги, вагӀза-хабар гьабиги, кинабго жо гӀажаибаб жо букӀана гъосул. Ва тадрисалъул бицина, ва КӀаратӀа вугеб заман букӀана гъоб, росулъ хвелги ккун, рахӀимагьуллагь, эхейине ккана. Гьанже дарс кьезе чи хӀажатана гъоси, гъос ахӀна вачӀана дихъе, дарс кьезе къваригӀун вугила, вачӀайин абун. Гьанже бичӀчӀизабуна гъосе кин щиб гьабизе кколебали, риидалил заман буго гъоб. Къаде как ахӀилалде щвезе кколила мадрасалде. Гьанже гьенисан къаде как ахӀаралдасан рачӀине байбихьулев вуго лъималаз, Къуръан малъулел лъимал руго гьал, гӀисинал лъимал. Гьанже бакъани как ахӀизегӀан рачӀунел щивав вачӀа-вачӀарасе дарс лъолев вуго МухӀаммадова. Гьединан 4 сагӀат заман кколеб бугоха, лъималазе гьаб унтулеб бетӀерги босун, щивав чиясе вачӀа-вачӀарасе дарс лъолев, цо гьадин хӀисабуна, 200 гӀанав лъимал рачӀунев вукӀана бакъали. Гьеб заманалда жани. Гьанже гьес абуна дида, жакъа заман бугила, дуца дарсги гьикъун, тӀаде дарсги малъун, рокъобе лъимерги битӀун, тӀубалеб заман гьечӀила. Цо минимум 70 процент гӀаги дуца тӀаде малъараб дарсалъул лъималазда доба жанибго лъазе гьабейила, лъан букӀине кколила. Гьеб мехалъ гурого виччагейила нахъе. Гьедин гьабун, гьабулаан гъос тадрис. КӀвар кьолаан хӀакъикъаталда цун доб бугониги. Дарс толеб жоги вообще-го данде кколеб букӀинчӀо гъоси. Байбихьун хадусала дарс тезе бокьулароан. РахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафур МухӀаммадил бицен гьабейин абун абулев вугелъул гӀолохъабаца гьезул гьариялда рекъон. Дунго нугӀлъун вукӀарав, диего бихьараб, дидаго лъалеб, гьесул дагьа-макъа бицен гьабила. ТӀоцевего, дун росулъ гьес Къуръан цӀи гьабейин абун, цӀи гьабизе гьитӀинал лъималазда гьоркьоб цӀализе витӀана. ЦӀализе витӀун хадув, кӀудияб лъикӀаб цӀалиги букӀинчӀо дир цеве тӀураб, цо интересный гъосул букӀараб жо бицинеха. АхӀана гьезун экзаменазе. Гьанже ккун букӀана вагь. Гьанже экзаменги босани, тӀубанго кӀилго росуларо дие абун. Жанир рачӀунел лъимал рукӀана, гьитӀинал, гӀисинал гӀолохъаби жанир ахӀун, дарс гьикъун, къималъун къватӀир унан гьел. Гьезул букӀана, къагӀида бихьана гьадинаб. Лъимералъе цо суал кьолан гьес, гьеб суалалъе цинги жаваб гьесда лъанани, гьес гьесие щуйил лъолаан. ЛъачӀого ваваданани, яги бицинего лъачӀонани, жинцаго дагьаб бицун, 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 гьесда гьебги бичӀчӀизабун ункъи лъолаан. Гьагъадин лъабго-ункъоясеги гьабун, экзамен лъугӀана, гьанже дида ккун букӀана дитӀе щвелин дарсин абун. ЩвечӀо, рахъайила гьанже духъа экзамен босичӀо толев вугилан, мун цӀикӀкӀарав вугилан абун. Гьанже дица гьикъана гьасда: «Гьаб щиб къагӀида, МухӀаммад, гьаб гьал лъималазе гьадин къиматал лъолеб, ункъилалги щуялги лъолеб?» Гъос абуна цинги, гьабила нилъее гьел лъималазе дарсаздаса ракӀ буссинабизе бегьуларила нилъеца. Нилъеца гьезда гьеб бакӀалда бачӀараб цо суалалда рекъон гурелъула борцунеб гьезул тӀолабго лъай. Гьенибе цо лъалареб суал ккананигила чиясда жо лъаларевлъун абизе рес букӀунарила нилъеца, школалда букӀунеб къагӀидалъ. Амма нилъеца кӀвар бугеб суалалги росун экзаменазде, гьел суалал гъозда лъалила. Бищунго напрягаться гьарулеб бакӀ букӀунила экзамен. Гьагъаб суал гъозда гӀумруялъги кӀочон течӀо хутӀулила. Гьеб нилъеца гъозда лъазабуралъе лъалеб гьечӀищ нилъеда, нилъеца лъазабунила гуро гъозда. Бицанила гуро гъозда букӀин кколеб къагӀидалъ. Гьеб гӀолила нилъее. Гьел лъимал дарсаздаса рокьи бачӀунеб, рокьи дарсаздехун бачӀунареб хӀал гьезул нилъеца гьабизе бегьуларила. Наоборот, гьезул рокьи бачӀинабизе кколила нилъеца. Гьединаб букӀана гьесул педагогический абилинха гьаниб къагӀида лъималазда аскӀоб бугеб. Цоги-цоги бакӀалда рахъ-рахъалде доре гьанихун араб мехалъги, бицунебги гьабулебги жо букӀунанха гьесул, тадрисалъул, цинги дарсал кьеялъул, гӀилму-гӀамал тӀобитӀизабиялъул, цӀех-рех гьабулебги гьабулеб толебщинабги жо гьелда тӀад букӀунан. Аварагасул хӀакъалъулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг ТӀадегӀанав Аллагьас веццун вуго Къуръаналда. Къуръаналда Аллагьас веццун хадусала авараг, нилъеца аварагасе кьезе къимат гьеб къимат букӀунаро. Нилъ рукӀуна нилъерго макъамалда рекъараб хабар бицунел чагӀи. Гьединго, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафурил МухӀаммадги, Бакълъухъа КӀудиясги, СагӀид Афандиясги, ГӀабдулжалил Афандиясги къимат кьурав чи, нилъеца гьесул бицине буго, нилъего баракаталъе букӀине, гьесул ккарал цо-цо лъугьа-бахъинал. ТӀоцеве Нечаевкалде вачӀана дунги, ЧӀарадаса Жалалудинги цӀализе бокьун. Мадраса жеги мехалъ рагьун букӀичӀо, дарсалги лъолел рукӀана мажгиталда. Гьанире рачӀун дандбараб мехалъ, рахӀимагьуллагь, МухӀаммадица абуна, щай дора МахӀачхъалада нуж цӀалуларелин абун. Дица абуна, МахӀачхъалада цӀали лъугьине гьечӀо, шагьаралда жит гьарун рукӀиналъ, мадрасалда нахъе хьвадун, цоги-цогидал хӀалтӀа-пиша тӀаде рачӀун, дарс цӀали лъугьине гьечӀин абун. Гьеб мехалъ абуна, рахӀимагьуллагь, МухӀаммадица, гьеб шагьар бугилаха гьеб, къватӀулъа жал гӀемераб бакӀ. Гьединги абун, цинги тӀадеги жубана, гьазда гьаб Нечаевкалда бугеб мадраса цо дагьалъ халат бахъизабулеб бугила рагьи. Цинги гӀиси-бикъинал жал базабун. РачӀун нуж жаниб чӀараб мехалъ, рагьичӀо кирила ине. Гьедин рачӀана дунги Жалалудинги цӀализе Нечаевкалде. Матрасалги цадахъ росун, тӀокӀаб цинги, ва ЧӀабаралда матрасалги тӀамун тӀоцебе ниж щвезегӀан букӀараб дарс мажгиталда, гьебги ниж щун хадусала бахъана мадрасаялде. Гьедин байбихьана гьениб дарсал цӀализе. Гьанже гьелдаса хадуб Дилималдаса ГӀабдуллагьги дунги ниж рукӀана цо дагьалъ цогидаса церехун цӀалулел чагӀи, гьелъ цо-цо мугӀалимзабаз нижеда тӀадкъалаан гъол хутӀарал гӀисиназде дарс кьезе. Гьедин дарс кьолаго, цо къоялъ, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафурил МухӀаммад вачӀараб мехалъ, гӀарз бахъана цогидав жинца дарс кьезе кколев вукӀарав чияс, жинца тӀад къараб дарс гьав ГӀабдуллагьица кьун гьечӀин абун. РахӀимагьуллагь, МухӀаммадицинги бахъана, гьес абуна, жиндаго тӀад дарс къарав чияс кьечӀеб дарс, дове магъилъе щвезегӀан цоцаде тӀаде дарсалги къан нужеца гьабулеб щибила, жинцаго, жиндаго тӀад къарав чияс кьечӀеб дарс гьав чияс кьун гучӀи гӀажаиблъийищилан. Хадуб нижедеги абуна, нуж я цӀалулел рукӀине ккола, я дарс босулел рукӀине кколин абун. Гьелдаса нахъе нижеца дарс кьейги тана, цӀализе байбихьана. Гьанчи дуниялалъулги абунаниха, дуниял теялъулги, дуниялалде боцӀиялдехун интерес букӀинчӀо гъосул. Бугев чи вукӀинчӀо, киназего лъалаго. Цо нухалъ дирго иргадулаб кӀудиясухъе инеги ккун, КӀаратӀа вугев чи ана дун ЧӀикӀаве кӀудиясухъе, СагӀид АхӀмадиясухъе, къуддиса сирругьу. Гьанже гьикъа ваша гьамуна гъосул кӀудиясул гӀадат букӀиндалха щиб кинаниса цӀехолев, цӀехараб дица бицана гьадинаб жо гьадинаб буго, КӀаратӀа дова вуго хадун абун, ГӀабдулгъафурил МухӀаммад цадахъ. Гьанже гъос хӀал-хӀукмуги гьикъана щиб кин бугеб, гьанже харжал жал ругищ, гӀемерал гьикъана кӀудияс. Хадусала нахъе иналде гъос абунаха, цо мехалъ лъалхъилеги абун, дагьа-макъаб гӀарац жо кьуна кӀудияс, гъосухъе кьела, гъосухъе ккезабейинеги абун. Гьанже дора КӀаратӀе ниж рукӀанаха, росабалъ бакӀ-бакӀалда рукӀана, тадрис гьабули. Анкьго чи вукӀана нижер, хатмуялде щолаан нижер КӀаратӀе. Гьанже хатмуги гьабули мадрасалда букӀана. Дова хатмуялдаса къватӀирахъе лъугӀараб мехалъ дица кьуна гъосухъе, кӀудияс кьунин гьаб гӀарац, саламги битӀанин духъе, кӀудияс кьунин гӀарацилан абун. Гьал цадахъ рукӀарал гӀолохъабазухъеха кодоб букӀараб жо, ма, ма, ма абун бикьун лъугӀизабуна гъос. Рокъове щвезеги босичӀо, рокъове щвезегӀанги течӀо, цо 50 метр бугматла рокъове щвезе, гьеб бакӀал мухтал жани бикьун лъугӀизабуна гъос гьаб гӀарац. Цадахъ рукӀарал мутагӀилзабазеги, мугӀалимзабазеги гъозе кьун лъугӀизабуна. Гьанже гъоб дирго батила гъоб жагьиллъиялъищ абили, гӀакълу гьечӀолъи, лъавукълъиялъищ абили, дица киназего цебе кьуна гъосухъ гъоб гӀарацха. Гьанже гъоб бихьарав цояс абун батана, балагьила, кӀудияс постоянно асухъе бачӀунеб букӀун бугеб, гӀарац, нижер гӀарац хъваналеб букӀун бугила асилан. Гьеб букӀана гьесул дуниялалдехун бугеб бербалагьи. ТӀудегӀанги рокъов жо гьечӀелъи къосаги лъалаанха, лъананиги гъадин тагӀлимзабазул, мугӀалимзабазул ургъел кӀвар гьабун гъодин кьолаан. Гьанже щивав росулъеха, тадрисалъе, дарсалъе ниж щвезарулел ругеб мехалъ, гъос абулаан жамагӀатазда: «Гьав чияс нужеда гӀарцулги бицине гьечӀо. Ну, дида лъала нужеца гьав вакъунги толаро», – абун. Гьединан гьабулеб букӀана дагӀват. Дица кӀиго-лъабго нухалъ цебеги абун букӀана гъоб. Цинги цо Буйнакскиялда ккараб мехалъ, цо кӀиго диналъул хӀалтӀиялъул сравнение гьабизе бокьун буго дие МухӀаммадилги цебе букӀарабги. БатӀаго цеве вукӀарав имамасде рагӀи абун абулел ругуро, Буйнакскиялда тӀоцеве МухӀаммад вачӀараб мехалъ, Саламатаб мажгиталдаса зарплатаги кьолел рахъ-рахъазда имамзаби рукӀана абал мажгитазда. Гьениб цоялда букӀанин ккола, цоялда гӀай букӀанин лъаларо, дарсал кьолеб бакӀги букӀинчӀо гьениб. МухӀаммад гьел данде ахӀана. Данде ахӀун гьезда щиб гьез гьабулеб, щиб гьезда тӀад бугеб хӀалтӀи, захӀмалъи, цӀех-рех гьабураб мехалъ, гьел как базе цере унел, цере как базе гуро тӀокӀаб хӀалтӀи кодоб гьечӀо чагӀи ратана гьел. МухӀаммадица абуна гьезда, цеве баниги хадуб баниги бусурманчияс мажгиталъул как базе кколила, гьеб баралъухъ мухьги букӀунарила, гьеб Аллагьасе гӀоло гьабизе кколеб хӀалтӀи бугила гьеб абун. Гьедин гьел гӀемериселги нахъе ана, рищана цӀиял тӀаде. БакӀ-бакӀазда тана имамзаби. Гьел киналго имамзабазда гьес дарсал гьаризаруна. Цинги цӀикӀкӀарал чагӀазе дарсал цӀализаруна. СагӀидасул рахъалъ тӀахьал рукӀана цӀикӀкӀарал чагӀазе цӀалулел лъималазе Къуръан малъиялъул дарсал. Живго мажгиталда жани жинцаго цӀалулеб дарсиде вачӀунев, дора жаниго житарун чӀаравги, тӀаде рачӀунел, рахъ-рахъалъа тӀаде рачӀунелги гӀалимзаби рукӀана, дарсазде рачӀунел чагӀи. Гьел гӀолохъаби чӀаго руго, жакъа гьездаги лъала гьеб. Цинги гьел чагӀазеги дарсал кьола. Гьединаб тадрис гьабулеб, гьединаб дарсал кьолеб, гьединаб къагӀида гьесул кивехун ананиги къотӀичӀо. Щва-щвараб бакӀалда гьеб жо букӀуна. Цинги гьеб цохӀо гьелда тӀад чӀейги гьабулароан гьес. Милициялда бугонаниги, цинги цӀалул заведениязда бугониги, школазда доба гьаниб бугонаниги, хӀукуматалъул хӀалтӀуда ругел чагӀазда ругонаниги, гьеб бакӀалда тӀадги МухӀаммадица гьел диналдехун ахӀулеб хӀалтӀи гьабулаан. Гьезул каки-рагӀи гьабиялда, Къуръан цӀалиялда, гьелда релълъарал цоги-цогидал гьезда жаниса даран-базар гьарулел чагӀазда, гьезда жанисан общение гьел чагӀаз букӀун гьезул къотӀараб заман букӀинчӀо киданиги. Цинги гьединаб тадбир гьезул гьабулеб хӀалтӀиялъул не только гьезда гьоркьоб. Гьел туснахъалда ккарал ругонаниги, дора гьаниса гӀемераб къваригӀичӀеб жо гьабулел чагӀи ругонаниги, гьезда гьоркьор гьединал ишазда ругел гӀолохъабазда гьоркьобги букӀунаан гьесул связь. Кидаго гьезул связь гьез къотӀизе течӀо, квана-гьекъолел ругониги гьел чагӀазулгунги. Гьезда берцинаб насихӀаталдалъун кӀалъан, малъун, данде ккараб бакӀалда берцинго абун, цинги чи нечолареб хӀалалъ, нечезавулареб хӀалалъ, цинги гьеб гьединаб хӀалтӀи гӀаммаб къагӀида цадахъ бачун унеб букӀуна гьесул кидаго. Кидаго бачун гьесул жо цадахъ. Цояб гьабун, цояб толеб къагӀидаги букӀинчӀо гьесул. Цинги битӀун бицанани, дида гьединав ишалъул тадбир бугев гӀалимчи дандчӀвачӀоха. Гьев кутакалда гьединаб жоялъул лебалав, гьединаб жоялъул цеве тӀурав чи вукӀана гьев. СагӀид устарасги абулеб гьечӀищха, кӀиябго рахъ бугеб жо гӀадамазда батӀа бахъизе лъалин абун. Гьел хӀаги батила. Гьединго цо нухалъ дарс кьезе чиги щоларого рукӀарал, гьанир хӀежалде унел рукӀун гӀадамал, хӀежалде унел рукӀина, цинги нижер рагӀарав чиги гьечӀого, дунги гьев ГӀабдуллагьги, цо къоялъ щвана, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафурил МухӀаммад. Гьес абуна, гьесда гьарана нижеца дарс лъей. Гьес дарсги лъуна, метерисеб къоялъги дарс лъезе бугищ цӀехараб мехалъ, санагӀалъи ккани вачӀинин абуна гъос дарсиде. Гьединги абун, метерисеб къоялъ вачӀичӀеб мехалъ гъов нижеда лъалаан гъов мажгиталде какде вачӀунел. Мажгиталде какдеги ун, нахъе гъобаги цӀи гьабуна вопрос, кьезе бугищ дарсин абун. Гьеб мехалъ абуна, рахӀимагьуллагь, МухӀаммадица, заман гӀеладайин абун. Дица абуна, нилъехъ гурищ гьеб бугеб, гӀезабиларищин абун. ТӀаде МухӀаммадица абуна, нужецани гӀезабичӀо рес щибил, жиндие гӀеладайин абун. Абатани тезе бугехин абураб мехалъ, Масала, тезе гьечӀин лъезе бугин абун дарсги цӀалун. Гьелдаса хадуб абун рагӀанаха, гьав цо кӀиго гӀабдалилаха тӀасаго вичӀуларо дарс кьейилан абун, гьанир ругел цоги гӀабдалзаби мадрасалде гӀаги рачӀунаре гьани. Гьанже гьединго цо нухалъ, рахӀималлагь, МухӀаммадгун цадахъ рокъор рилълъани чай гьекъезе. Дунги МухӀаммадги вуго, тӀокӀав чи вукӀинчӀо. Гьанже кӀиясев чайги тӀуна, дица чай гьекъана, гъов жиндихъ рачӀарал звонокал рукӀун, гъозе жаваб кьолев вукӀун, чай гьекъезе регӀунгичӀо. Дир чай гьекъон бахъараб мехалъ абуна гъос диде цоги тӀелищин абун. Дицаги абунаха тӀунани гьекъелин абун. Гьеб мехалъ абуна доба чайник бихьизабун, вахъа тӀаде, гьитӀинаб буго, тӀе дуца вугин. ТӀадеги вахъун тӀунаха дица чайги гьекъана чайги. Гьанже гьединго районалдаса рачӀун рукӀан чагӀи, дун эхеде имамлъун вачинин абун. Ва Изануса ГӀабдуллаица имамлъи тедал, гъосул бакӀалда дун вачине бокьун. Гьанже, рахӀималлагь, МухӀаммадица абуна, рачӀулел ругелха, дуда хадуб чагӀи рачӀулел ругелаха, дун вачинин абичӀо, гъос абуна, дуе гӀадан абизе, дица жиги ригьин гьабичӀеб мехалъ вана. Дун гьедин гӀаги батагин абун, дида лъалеб щибизе рачӀунев вугев. РачӀана гьани, щвана, рилълъана рокъоре, рахӀималлагь, МухӀаммадил рокъоре, ва рагӀудорги чӀун, тӀоцебе гъос лъураб условие букӀана, жондоца малъухъе вукӀине ватанин абураб. Гьанже нужеца малъухъе вукӀине ватичӀони вачизе гьечӀищин, рахӀималлагь, МухӀаммадицаги абуна гъозде, вачӀи нахъего. Нахъеги гъора чай гьекъолаго, рахӀималлагь, МухӀаммадица абуна, гьазул система жинда бичӀчӀуларила, цӀалулев чи тезе кколила цӀалулев, цӀалуларел чагӀи ритӀизе кколила имамлъун дореги гьанирги. Цинги гъораса къватӀир рачӀараб мехалъ, гъо дида хадур рачӀун рукӀарал чагӀаз абун, дида щиб гьабилеб, вилълъинищ эхедейин абун. Дица абуна, рахӀималлагь, МухӀаммадица абуни, цӀалулел чагӀи цӀалулел рукӀине кколин, дун цӀализе вугин абун. Гьелдаса хадуб Нечаевкалда группаги биххана, доре гьаниб имамлъун ритӀун гъоги лъугӀана. Гьанже гьелдаса хадуб, рахӀималлагь, МухӀаммадида цадахъ ккараб мехалъ дица дандбана, хадуб гӀелмуялъул щиб гьабун лъикӀидайин абун. Гьеб мехалъ тӀоцебе гъос дев встречный суал кьуна, инсуца щибха абулеб бугеб? Инсуца щиб абулеб, эмен строитель вугелъул, стройкалда цадахъ вилълъин абулеб, инсуцайин абураб мехалъ, нахъеги гьикъана, инсул васасул чӀужуялъ щибха абулеб бугин абун. ЧӀужуялъги щибха абулеб, мина къачӀин абун гурогоин абураб мехалъ, гьеб мехалъ абуна, жинцани абила, лъове бакълъухъеги ун, фариза как таниги, дарс толарев чи вугила довги гъос, ГӀабдуллагьил МухӀаммад завучха. Гъосул группалде лъугьун цӀализе айин абила жинца. Гьедин инеги ана лъова, кӀиго соналъ лъоваги цӀана. ГӀажаибго, гӀолохъаби гӀемер данделъун ГудекӀан кколалде къасеги къадги, жидерго хӀали-жоялда рархулел рукӀиналъул гъоцо гьезда гъорлъ гӀемер гӀахьаллъарав чи гуро. ГӀемерисез ниж дова колотӀа рукӀуна. Эбел, налчура эбелалъул дав жиго унтарай гӀадан йикӀун, цо колхозалъул боцӀи панз хьихьун гъодин дова йикӀуна. Гъодин гъолде кумек гьабун, къасеги къадги дора рукӀуна. Школалде ине гӀеведе, нахъо школалда щвараб мехалъ доре. Цо гьел гӀемерал лъималазулгун контакталда гӀемер дова ани гьарахъул чи вукӀинчӀо. Гъодин дица тезе толаро, дун дав цӀикӀкӀарав вукӀун, дица хан рокъов витӀун гуро, гъодин къватӀив вахъизе гӀевчаларо, гьахъуларо. БукӀана гъосо гьадинас цо дав живго левал чи вукӀана, дидасаги гӀемерав левал чи вукӀана. Амма рекеризе тӀамун мехалъ, дун къезавуларо гьав. Гъодина тӀабигӀат букӀана гъосо, гӀодоса хидир, щибниги. Цо рашарахъада ругони, рокъорги лъималазул букӀунел гъо дагӀи-рагӀи, цоцазда гьоркьо. Гьаб кигӀан дагьаги, дица гьав кириш битӀаралъе гьав инсуца гӀадин киризе къачӀан вукӀуна гьав. Данде кигӀан дагьаги, цо рагӀи данде абулеб бакӀ букӀунчӀо гъосул. Гъодина тӀабигӀат букӀана гъосул. Гьабиларо абулеб жо гъосул ислагьат букӀунчӀо кида. Дун районалде унеб мехалъ, дида ватун вукӀана гъов, цӀехана гъов щиб кинил абун, дун минабал чи вукӀана. Минабал чи дун гъой районалде унеб мехалъ, цӀулалда хадур районалде ун вугилан абун дица. Гьадин цӀехезе арав чи вукӀана районалдеха. Районалде цӀул жавабизе, мина базейилан цӀулал цӀехезе арав чи нахъвуссун росулъе щвелалде уже машина цӀулал батана дир миналда кӀалда чӀехьон. Гьединги доб Къилиса бачӀараб цӀул гъосабал район гьикӀолалъе олеб кӀалда батараб бичулеб росулъе бачӀараб жоха. Яхъ витӀарав гъосул чи дуе чӀехьезе дир мина, дие дубех, мина балеб бакӀалде. Гьеб вакъигӀа, гьеб случайги букӀанаха, ккараб жо. Гъос инсуца гӀарацги кьунищ? Гъос инсуца жинцо гӀарацги кьун босараб жоха гъов чиясухъ. Дуца мина балев вукӀин лъараб мехалъ. Оха, дица мина балев вукӀин лъанха гъоса эб жо дубе. Машина цӀулал изан багьа бугинарищ? Буси дин рес дида гъозанал дихъи бугинчӀо. Гьанже доб заманаялъ тадрисалъул бицунеб букӀелъулха, доб Болъихъ районалде цо росулъе вачӀарав дибирасда абун бугоха жамагӀат чагӀаз хъали, дуца гьал лъималазда Къуръан щай малъуларел? Къуръан малъичӀого чамалиго унеб буго гьал лъималазул цере къватӀире школалдасаги лъугьун унел руго абун, жив Къуръан малъулев чи гурин абун буго гьасха. Живги тӀадегӀан гӀелмуялъул чи, тӀадегӀан гӀелму малъулев чилан. Гьединги рукӀана гӀадамал, гьединги, рахӀимагьуллагьасул кутакал бербалагьи, гьелда гъоркь гӀажаибго баракаталда цеве унеб букӀана гьеб хӀалтӀи кинаб бугониги. Гъов, рахӀимагьуллагь, МухӀаммадица жиндирго бакӀалда чиги тун Нечаевкалдаса гъов нахъе унев вукӀана. Нахъе унеб мехалъ жамагӀаталъул ахӀи-хӀур бахъана, мун щай нахъе унев, гьав нахъе иналъе гӀилла щибха ккарабин абун. Гъов ГӀандиса Юсуф тун вукӀана имамлъун. Гьанже гъос абуна, ахиралда живго вахъизе вуго, жиндиего кьеб суалин абун. Ахиралда, рахӀимагьуллагь, МухӀаммад вахъараб мехалъ, ахӀи-хӀур бахъана, мун нахъе иналъе гӀилла щибха ккараб, щай нахъе уневин абун. РахӀимагьуллагь МухӀаммадица абуна, жив нахъе гурелев унев, жив цевехун унев вугилан. Гьелдалъун вопросги къана. Гьанже гьединго цо цебесеб рузманалда гьабун букӀараб къайдахъо, вагӀзаялда абун букӀараб къайда рахӀимагьуллагь МухӀаммадица, хӀукуматалъул хъулухъалде унев чи, гьев чи вугила нилъеда гурхӀун унев чи гурила, ва жиндиего бикъа-хъамизе унев чи вугила гьев гьенивин абун. Хадусеб рузманалда бачӀана суал, гьаб дибирлъиги имамлъиги в какой-то степени хӀакимлъи бугелъул, цинги гьезулги гьединго ккола гурищин абун. Гьанже гъосие бокьун букӀана кколарин абизе. РахӀимагьуллагь МухӀаммадица кколарин абичӀо, кколила. Жеги квеш гьаругила гьел дибирзаби. Бикъизе щунгутӀи гурони тӀокӀ къварилъи гьечӀила. Щогигин абун нилъеца дугӀаги гьабила гьезие. Гьединго жамагӀаталда жаниб гьес кутакалда кӀвар кьолаан жамагӀат чагӀи ракӀариялде, жамагӀат чагӀи росабалъур рукӀиналде. Гьес абулаан, цо гӀадлу-тадбир бугев, гӀакълуги бугев чи жамагӀаталда цеве ккананила, гьес жамагӀаталъул гьаризе кколила гӀакълуги бугел, тадбирги бугел чагӀи, жамагӀаталъул гӀуцӀи гьабизе кколила гьес. Гьанже гьев гӀуцӀиялъул, жамагӀаталъул гӀуцӀиялъ иргадал росулъа вачун мадраса лъугӀарав вугониги гьагъадина лъимал гӀолохъаби рачун цереги лъун, дов жидеда цеве вукӀарав чи гӀадинав, гӀадлу-тадбирги бугев, къватӀив чвазе щвараб мехалъ, росабиги хӀебтӀизе бажарулел гӀолохъаби гьаризе кколила гьел жамагӀат чагӀаца гьесул. Добасаги гьанисаги мекъабги тӀекъабги гьабулебщинаб жолда тӀад гӀансаги тункун, ритӀизеги гьарун. Гьеб жоги жакъа лъугӀинавуна. Гьеб жоги ана кӀалагъоркье босинавун, ДРО молодёжин абураб организацияги гӀунтӀун. Гьеб кутакалда кӀвар бугеб жо букӀана хасго магӀарулазе. ЖамагӀаталда жаниб ругел жамагӀат чагӀи, жакъа гьеб бугеб росугицин бугищан лъаларила. МухӀаммадица гьабулеб букӀарабщинаб тадбир, диналъул тадбир, лъул щиб нахъе хутӀарали лъаларила. Дида бихьулечӀо. Гьес тӀаде кӀвар кьолеб букӀараб жоялъул жакъа нахъе хутӀараб жо. Мажгит баялъул гьаб хӀукуматги биххун, яги щиб лъугьунеб лъаларо гьадин, гӀадамалги ругел заман букӀана. 48 сон. Гьаб доб колхозалъул рагӀи лъолеб, хер лъолеб бакӀ букӀана, мажгит цеве букӀараб, умумузул букӀараб мажгитха. Мажгиталда жан цо рахъалда клуб, цо рахъалда хер лъолеб бакӀ, яни чи хӀебтӀулеб хӀалги букӀинчӀо. Басриябго, цере рукӀараб чӀалгӀур рихьиги жоги бугеб бакӀ. Гьанже дол тӀаде кӀван жамагӀаталъул херал чагӀи жидер провинциялдасан дагьа-макъ жо бакӀа бахарун, гьанже цо кордонги жоги босун, дол хӀубалги жалги рахчизарун цо къачӀа-къатӀан букӀана дол. Яни как балеб хӀал гьабун букӀана. Гьанже долдаса хадув додин тӀубалеб хӀалги букӀинчӀо, я гӀодов гъоркьа хъарщи гуреб, къадалги чӀегӀерал, къадалги ругел, къадалги рохичӀеб бакӀ букӀиндал хадув. Гьанже дов жо цӀиябизе къваригӀун бугилан абураб мехалъ, дол цӀикӀкӀарал чагӀаз, дозул пенсиялдасан доб къачӀа-къатӀараб жо биххизе бокьичӀого, кутакалда данде чӀана дол. Данде чӀун, доб биххизе, кумекалъе доб биххизе ккеларищ, доб цӀиябизе кканани, гӀодосехидаго, кьучӀаб фундаменталас нахъего бетоналъ гьавизабун биххун къачӀазейинавун нияталда вархана МухӀаммад. Гьанже МухӀаммадица абиялъул чан рузманалда бицананиги, гьелъие цо бригада гӀунтӀизе бугин абураб мехалъ рачӀинчӀо данде, гӀадамал рачӀинчӀо, кӀиго-лъабго чи рулъун биххана доб. Биххун гьадаб жиб-жиб гамачӀ, лъимги дов ванал жани биччан дов гӀемерал тӀад къотӀиса цо дов, гъо мехалъ хӀукуматалъ дов тӀахьал цӀалулеб бакӀ, избачин абула гьалда. Клуб гӀадин букӀана дов. Гьанже дова тӀад бахараб гачги жоги дов бетон рекӀунарел дов. Дов жо цадахъ тӀаса хъвагӀазе хъван къачӀана гьанже дов. Жив-жив гамачӀ. Барчизе кканиги, ва рикӀкӀас барчизе кколеб гамачӀ. Росу батӀлъуги бакӀи букӀун, дов машин битлъунар бакӀи букӀун. Гьедин биххана, кӀиго-лъабго чи гурони гьадаб биххуле, гьадаб жо хӀалтӀи гьавулев вукӀун, жамагӀат нахъе къанха. БитлъинчӀо жамагӀат аскӀобе. Ва биххунилан. Гьанже гьадигӀан жамагӀаталъ абунаниги гьаб жо, нилъер баркасев кӀудияв чиясул амруялда гъоркь гьабулеб жо бугин абураб жо МухӀаммадил кӀалъа къотӀи бачӀунеб жо, цо хӀун нухалъ. ГьададигӀан захӀматго доб бугони. Гьанже квешги лъикӀги доб первый этаж почти лъугӀараб мехалъ, дов цӀикӀкӀар чагӀи ва кӀудияв вас эхеде вачӀун, бинаксиялда ун эхеде вачӀун вукӀуна лъугьа. Эхеде вачӀараб мехалъ гъоркьоса жалобаца гьаризе ун вуго гъой. АхӀ, эб жеги лъугӀун гьечӀищ эбилан ун гъос абизегӀан, гъосул хӀалтӀи бугин гьевилан абизе лъачӀо. Гьанже гъос абурас нахъе цо даб данде ракӀа-рахарун, байбихьана гьадаб базе. Бригадаги гьавуна мехалъ. Гъоб заманги букӀана гьав, щибниги гӀадамазухъ гӀарацги гьечӀеб, материалги щолареб, дова гьаниса цо цӀул жо босизе ккани, дова лъебелатӀа ун, лъебелатӀаса къотӀизе къотӀун, бакъазегӀанги тун, хъухъазе хъухъан, гӀемер хӀалтӀизе ккола. Гьудин хӀалтӀи гьавун, дореги ун, доваса лъабго-ункъо машин хъарсиялъулги бахъун, гъобги хъухъан, Биларамалде босун. Гьабуна хадуб, квешги лъикӀги дол гордалги жалги гьарун, цӀидасан тӀаре щвезегӀан бакӀа бахаран дол. ГьедигӀанаб хӀалтӀи гьавунаниги цо къоялъни жамагӀаталда гьаб бакӀалдаса ва щибги лъун нилъер нужеца гьаб бакӀал жани гӀарац рехи, гӀарац кьейин абураб жо МухӀаммадица абичӀо. Просто садакъаялъул бугеб хиралъи бицун гурони, гӀарац кьейин абураб жо киданиги абураб жо гуро. Гьагъадин рес бугеб жо кьун, абичӀонаниги кьун, гьадан хӀалтӀи жакъа чанго миллионалде гьабулеб хӀалтӀи буго хадуб. Гьабун бахъинабун хадуб хӀалтӀи. Гьабун рагӀалде щвезабун доб. Додинги течӀо доб, дова нахъаса гӀедер рукӀана гӀадамазул минаби. Хуласа хадуги сана 10 сон араб заманалъ. ЦӀидасанги гьадал минабиги росун, гьаз абураб гӀарацги кьун. Кьолел чагӀи кканаха, квешги лъикӀги ва къотӀиса бачӀунги, гьаниса бачӀунги. ГӀарацги кьун гьазул минабиги росун, кьураб букӀана доб кӀудияб, рукъалдаса кӀудияб, кӀиго кӀудияб кьураб букӀана долда нахъ. Минабада гъоркь. Доб минабиги тӀаса риххун, доб кьурабиги реккун, гьадаб гамачӀги нахъе барччун, гьадаб цӀидасан додин гӀатӀ гьабураб буго доб. Гъоб кӀудияв чияс абун, кӀудияв чи къватӀив чӀвазавичӀоха, гьас, гъос абулев вугилан, гьеб щибниги, кигӀандаги кӀудиясул амруялда гъоркь гьабулеб жо бугин абураб жо гьес жеги цониги нухалъ кӀалъизе къватӀибе бачӀараб гуро. Жакъа нилъеца гъоб гӀучӀазул чӀван барахъани эхеде ккола кӀудияв чи. Гьас гьадин абун буго, додин абун буго. Гьедин лъугӀизабуна гьезие. Хас гьабун МухӀаммад гьабураб хӀалтӀиялъул бицине бокьилан мадрасалъ. Нижер росдал мадраса бараб бакӀалда букӀана тӀоцебе больница букӀараб, хадусан швейный фабрика жаниб гьабун букӀараб, колхозалъул балансалда лъил букӀараб лъаларо, къокъа хӀасил босун, жакъа мунагьал чурав Сайфуддин абурав чиясе ккараб бакӀ букӀана гьеб. Гьев Сайфуддинасухъе ун вукӀана гьев, гьесда гьеб бакӀ мадраса базе кьейин абизе. Эхеде вачӀаравго абуна гьес, цо алатги босун жинда хадув гъайила, нахъе къоялъго. Лъеца долда тӀаса мех бахъизе бугилан. Гьеб бахъизе тӀаде рахунаго бицана гьес, Сайфуддинас жиндаго гьеб назру гьабуралъ. Жинда тӀад назру гьабунила гьес, гӀадамаца бицанихъе букӀун гьечӀила. ГӀезегӀан бихьинаб хӀалтӀи гьабунила Сайфуддинас, абун лъикӀаб къимат гьесиеги кьуна, байбихьана гьелда тӀаса мех бахъизе. Гьелъул хӀасилалда гьеб мадраса къватӀиса чияс, МухӀаммадил жиндирго гьуллугьамагъас, бачӀараб гӀарцуде МухӀаммадица цо кебек добехун гьанихун биччачӀого, гьеб гӀарац полностью бусинавуна мадрасалде. Гьеб гӀарацалде бараб буго гьеб мадраса. ТӀокӀалъ жамагӀаталъул чагӀаца дагьа-макъа гӀахьаллъи гъолъ гьабунаниги, основной бищун цӀикӀкӀарасаб къуват, мадраса базе къуваталъул гӀарац хӀалтӀизабурав чи вуго МухӀаммад живго. МухӀаммадие бечедав чияс кьураб гӀарац буго гьениб хӀалтӀараб жо. Цинги Гьеб мадраса гуреги, гьелдаса хадуб гьеб мадрасалъе цо заправка букӀана гъова гӀурухъ бугеб жо. Гьеб заправка босулеб бакӀалда бичулеб бугин гьев Сайфуддинасин абураб мехалъ, гъосул букӀана гьеб, Сайфуддинас букӀана гьебги. Гьеб босиялда гьоркьоги цо дагьаб гӀахьаллъи лъун букӀана дир. Цинги мадрасалъе босизе гьеб абураб пикри букӀана дир. Гьеб пикриялда, гьеб цо вохун МухӀаммадда бицараб мехалъ, МухӀаммад вохичӀо гьелдаса. Эзда абихъали, эз щиб гьабулищали кин абун гурони, гьеб битӀун бицани, дида ккунги букӀана шайда мадрасалъе гьадин цо шай кебек букӀунарищ гьелъул абун, вохараб жо загьир гьабичӀо. Бокьун гьечӀелъигицин бихьизабуна наоборот. Гьебдалъун гурелъул хъвалеб букӀун гьеб жамагӀаталъ. Гьеб тӀезе кколеб жо бугила мадрасайин абун. Гъоб гьагъа бухӀараб минаги балеб заман букӀана гъоб. Малчурад, кодоб гӀарацги гьечӀев чи вукӀунатлъаха гъоб балеб хӀалтӀи бугеб бахъал хуса дица просто интересно цӀехана базе кодоб кабек гӀайб бугищилан. Гьебмехалъ кисалъ гӀарац букӀинин абуна гъос, амру мехалъ дихъа дир кодоб букӀана гъоб заманалъ. Ну, определённый суммаха, гьеб сумма кьунаха диц гъосухъе базейилан абун, гъос данде всё равно по частям кьурагӀинги, дова саница кьун нахъе кьечӀо течӀо гъоб, АхӀмадил минаха балеб лично жиндицаго хӀалтӀиги гьабун банаха гъос гъоб полностью. Жинцаго къед бана, жинцаго гъосул квералъ гьабураб хӀалтӀи букӀана кинабго гьел чагӀаца бухӀараб жо. Гьебги буго жакъа къоялъ чӀагоял чагӀазе нижеда лъалеб жо. Гьел чагӀаца гьаб бицун, доб бицун АхӀмадил мина бухӀулеб бугилан бухӀана гьез. Лично ГӀабдулла МухӀаммадица кӀиябго квералъ бараб бакӀ. КӀаратӀа бугеб мехалъ, гьанже вачӀиналъулги иналъулги лъалаха доб букӀана, захӀматаб заманги букӀана гъоб, начало 2000-х кколаан гъоб, магӀардаса букӀана нух. Лъимал хъизанги рачун. Гьанже машина бугев чияс щвезавулаанха, щвезавил абунани. Щвезавилел кканиги чияс гьесул минимум кодо гъосие бензин тӀезе жогӀаги букӀине ккеларищха? Гьебги гьечӀого, гьанже лъималги хъизанги рачун, кодо матахӀ-къайги, гьанже хьагалги ккун ва магӀардасан гьаб рачилихъе бахунеб гӀазуял гъоттасан къазавараб хӀетӀе гъвей ракьанде щвезегӀан тункизе гӀодов уней, дина бакӀалса дин хьвадизе хьвадун, дин букӀана гьел захӀмалъиялда. Чанги заман букӀунаан гъосул рокъоб кваназе жо гьечӀеб заманха, лъугӀараб заман. Гьанже гӀадамас кьун, гьанже гӀадамазда цебе букӀун йигеха загьиралда ма абун гьадигӀан сумма кьолеб бугин, амма кьун гӀарац гьасин босуларо, босизе кӀолароан. Гьанже гъоб букӀанаха хӀакъикъаталда гъосул Аллагьасде бугеб таваккал. Гьанже нилъер букӀунаха, нилъерго нахъ чантине бугеб гӀарацалдеги, гьанже цоги жоялдеги таваккал букӀунеб гӀадин, гъосул Аллагьасде букӀана таваккал тӀами. Рокъов жо гьечӀелъаниги, Аллагьас жив толарелъиги лъан босулароан. Гьадин гъос гӀарац нахъ чӀванани, чанги нуха бицараб жо бугоха, дуба босун, ролъ ханжу лъугӀараб меха, лъицари лъаларев чияс босун, къалтӀалъун батулаан мешок, картошка батуларина, хадуб гъосул гӀамал хасиялъараб меха, гӀадамас гъодин босулаан. ГӀарцул бицунев чиясасин дунин нахъе къотӀулаан гъос. Гьединав чи вукӀана, рахӀимагьуллагь. ГӀемераб киса-кибего ургъел батараб бицунеб жо букӀана, тӀарикъат гьадин нилъеца рекламировать гьабулеб букӀин, рекламировать гьабизе бегьунгутӀи. Гьабунани гьелъ халкъалда гьоркьоб кьезе бугеб зарал. Цинги гьеб букӀана бищунго ургъел бугеб гьесул. ХӀалтӀи гьес щибалъухъниги балагьичӀого, кигӀан дора гьаниса кьолел хӀинкъаби ругин, жал ругин абунаниги, щибалъухъ балагьичӀого, цо къоялъ цо дагьабниги дагьлъизе течӀого хӀалтӀи гьабуна. Дов жиндирго, дов мина букӀана, дос дов Бадринасул букӀараб мина гьечӀи. Дов минас балагьун букӀун буго, дун къаде кати унищалиха. Как мина балев чи, дун къаде кати унищилан балагьун букӀун буго, дир минал цебе букӀиналъ, как мажгит бухъо, цебе гьечӀищха. Гьеб мехалъ дун гъосда вихьун къаде кати инчӀелъиха. Гьев чияс дида вихьараб мехалъ ана, мун щай къаде кати гъове жамагӀаталде щайила инчӀила. Гьеб къоялдаса нахъе дица, дида лъалароха дица жамагӀат как. Стараться гьабулаха дун мажгиталда базе. Рес бугони гьечӀониги, хӀалтӀи рехун тунги, гьеле гьеб цо гьеб рагӀи гӀуна дие мажгиталда хьвадизеги, жамагӀаталда инеги. РахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафурил МухӀаммадил хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи абилаха цоги. Дидаго лъалеб жо, бихьараб жоха. ГӀемераб жо лъалеб бихьарав чиги дун гуро. РахӀимагьуллагь, МухӀаммад цо нухалъ бакълъухъ росулъ цо вацгӀаласул минаялъе цо кьучӀ лъолел рукӀана нижха. 2001, второй сонал кколаха гьел. Гьениб хӀалтӀи гьабизилан гьениб щвараб цо къоялъ радал хеккоял заманги букӀана гьеб. Гьенив вачӀана МухӀаммад, живгоги вачӀана гьенив. ТӀаде ваккун вачӀана. Гьенив кьучӀал жанир ва хӀалтӀи гьабулел рукӀана нижха. КьучӀ битӀулел рукӀана. Гьанже ва жанир кӀанцӀун вачӀана МухӀаммад живгоги, тӀаса курткаги бахъун, байбихьана цадахъ хӀалтӀизеха. Ну, кисиниса рахъун вачӀана цо гьад махул къарацин абухъа, цо кепкал къолги рачӀана, рахъун гъужалги рехана кьучӀал жаниса гӀебеде. Гъоб дугӀа-алхӀамги жоги цӀалана. Гъоб кьучӀ лъугӀизегӀан цадахълъи хӀалтӀана МухӀаммад нижеда. Нижее малъа-хъваялги гьаруна МухӀаммадица, гьадинги гьабе, гьадинги гьабилан абун нижедаги малъа гъодин ана МухӀаммад гъваса. Гьанже унаго МухӀаммадица абуна, гьаб хӀалтӀи лъугӀараб гуреб нуж жиндихъе дореги рачӀине кколел, жиндир добаги бугин цо нужеца гьабизе хӀалтӀин доба росулъ. ЛъикӀ бугин, МухӀаммад, рачӀине ниж, хорошо, гъосе рагӀиги кьуна нижеца. Нусу 1,5-2 месяца гъураги хӀалтӀана, гъураса хадур ана МухӀаммадил доре. Ниж доре щварабго дора ватана МухӀаммад кинабго материалги хӀадурлъун, кинабгоги хӀадур нижехъ балагьун чӀун ватана МухӀаммадха, ниж рачӀиналъухъ хӀалтӀи гьабизе. Гьанже байбихьана добаги хӀалтӀи, хӀалтӀанаха дораги цо кӀиго моцӀни добаги бана, доб лъугӀизегӀанги МухӀаммад нижеда аскӀов къоялъ къваригӀарабщинабги нижее чӀезабун, гьанже материал щиб кин, кинабго нижее къваригӀарабщиналъе цадахъ хӀалтӀун МухӀаммад добаги чӀана нижеда аскӀоха. Къоялъ вахъа-херлъун нижее хабар кӀалалда, насихӀатал гъодин хабар жо бицун, гъодин къоялъ нижеда цадахъ вукӀуна МухӀаммад. Гьанже доб лъугӀарабго МухӀаммадица абуна борцила хӀалтӀи гьагъаб къоялъгоха. Гъобги борцинабуна, гьанже гьаб лъухъ кколеб жоги кьун, разиги гьарун гурони МухӀаммадица ниж дураса нахъеги риччачӀо цониги. Гьединав чи вукӀана МухӀаммад. Гьанже дураса хадув МухӀаммад дова жанив гӀемер заманго барищали лъаларо, дос дов дагӀваталъ дове ун, гьанив ун росабахъе хьвадун, Дагъистаналда киса-кивго сверулев телев вукӀуна МухӀаммад, дагӀват гьабулев, исламалъе хӀалтӀи гьабулев. Гьанже лъагӀел къоялъги гъодин цо хвел жо ккараб мехалъ гъодин вачӀун аха МухӀаммад, гъодин вихьани гурин тӀокӀ гӀемер вихьизе вихьуларо МухӀаммад нижедаха, росулъ гӀебедаха. Гьанже дове вачӀараб мехалъги МухӀаммад киналго гьал херал, унтарал, бецал, киналго чагӀазухъе, щивав чиясухъе гьоркьов чи течӀого щола МухӀаммадха. Каждыясул рокъовги щун гъозул ахӀвал-хӀалги цӀехон, къварилъи-гӀатӀилъи кинабго жоги цӀехон, гъодин хабар кӀалда вукӀун гурони росулъа нахъеги унароан. Гьанже ниж гӀисинал чагӀи МухӀаммадихъе рокъор унаха дарс босизеха хьвадизе, киналго племянникал гъосухъе хьвадулаан. Ниж гурелги къватӀиса лъималги рукӀана гъура, гӀезегӀан 20-30 мутагӀил гьесул рокъоса камураб заманго букӀинчӀо дида лъаларо гьениса. Гьедин мутагӀилзаби рукӀана гьесул кидаго дида лъалелдаса нахъе. Доб нижеца бараб доб минала жаниги дораги мутагӀилзаби рукӀана, доб дида лъалелдаса нахъе мутагӀилзаби рукӀана дора жанирги. Гьанже МухӀаммадица абулаан, нижеца гьаб исламалъул необходимый жо Къуръан цӀали, как ал, гьеб исламалъул иман, ислам кинабго МухӀаммадидаса босанаха, лъанаха нижедаха. Гьанже тӀокӀаб тӀаде жо битӀун бицанани, гӀемер жо цӀаличӀоха, цӀалунги нижехъа щиб гьабичӀо, битӀун бицананиха, ракӀги бухӀана гьеб цӀаличӀо. Гьелдасаги МухӀаммадица абула, нужецали гьаб гьацӀул балунги рагьунила, гьаб балун тӀаса гьоцӀоги хӀалги бихьун, гьаб гьоцӀоялъул гьаб до конца чӀикӀичӀилаха нужеца, гьаб хӀалтӀизабичӀин нужеца гьаб гьацӀул балунила, нужелъул МухӀаммадха. Ну, гьаб гӀилму до конца цӀаличӀин бачинчӀин нужеца гьаб гӀилмуялъул ишилан абу жоха досудоб. Нижее доб мехалъ бичӀчӀулаан хадуб намек, додин букӀунха досудоб. Цо вацгӀал вугун, нижер МухӀаммад Расулилан вун, кӀудияв вацгӀал. Гьале МухӀаммад Расул гъов вихьизавуна, ва МухӀаммад Расулица гуронин гьаб гьацӀул балун лъугӀизабичӀилаха нужелъул МухӀаммад. Доб гӀилму дос гуронин до конца цӀаличӀин абу жоха доб. Гьадинав чи вукӀана МухӀаммад, рахӀимагьуллагь. Гьесул баракат, шафагӀат щолезасан гьарегиха Аллагьас нилъ киналго. Киназдаго лъала гъосул жамагӀатал цолъизариги, гьанже рекъел маслахӀаталъеги кутакаб махщел гьунар букӀана Аллагьас кьураб, дов кӀаратӀа жамагӀат букӀиндалха кӀейде лъайбиде бикьун, гьанже гъодин кьекьун ругеб мехалъ, дандеги рачун, гъос гӀемераб условияги цебе лъун, кинабго условияги къабул гьабун, жамагӀатал цолъизаруна, цолъизарулел рукӀана. Гьанже нилъерал абизе ккелахъо, нилъерал ругел чагӀазул, условия лъуна гъоз гъозиеха, нужецайила мегеж кӀвазе кколила. МухӀаммадица абуна гъозда, гьазул условия буго, нужеца мегеж къунцӀизе кколилан. МухӀаммадила, дуца абулеб буго, тан нужеца къунцӀизе кколила мегеж, бетӀер къунцӀизе бугилан гъоз. Гьебги гьабизе рази ругила дуца абулеб бугонани. Гьедин кинабго жо гьасул условиялдеги разилъун, кверал рачиналде рачӀараб мехалъ, изну кьолечӀила рачинилиги абун, биччачӀо чагӀаца жамагӀаталъ ракълида бачине. Гьедин киса-кивеги жамагӀатал цолъизарулел цояв, нахъасан ратӀа гьарулел цогидал, гьебги камичӀо гьезул гьесул рахъалсан. Гьесдехун гьабулевха. Кин бугониги гъосул бажаралъе, гьунаралъги гӀадамал цолъулеги рукӀана, кигӀан гьезул нахъаса гьабулеб хӀалтӀи лъугӀулеб букӀинчӀониги, цо баракат букӀана гъосул гьабулеб жоялъ, таваккал букӀиналъ Аллагьасде лъугьуна, анцӀе бачӀуна. Амма живго гӀакълу-пикруялъулги тадбиралъулги нахъалъ рагӀалде щварав чи вукӀана, дир пикруялда. Цо хӀебда бугеб заман вукӀана, Расул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул сурат рицунеб мехалъ гьес, дир ракӀалде жо киса чи вукӀарал гъос. Аварагасул тӀабигӀатал рицунаго, дида аскӀов вукӀарав чияс, дун лъазегӀан лъаларев чияс дир гӀунзуни авуна, гьадав чиясила бицунебщинаб жо адаса жиндаго гъорлъ бугила гьадаб хасиятин. Дида вообще совершенно лъалареб БатӀайрусла чияс районалъул мажгиталда жанив вугев жо. Гьединав чи вукӀана гьев. Бокьарав чиясда жиндихъе гӀенекканани, гьесулъ бихьулев вукӀана хӀакъикъияв унго-унгояв гӀалимчиясул гӀамалги, тӀабигӀатги, хасиятги букӀана гьесда гъорлъ. Гьелъие нугӀлъун Дагъистаналъул гӀадамалги руго. Гьев росабалъе вачӀаравни, гьев рихьаравни щинал чагӀиги нугӀзал руго гьелъие. Лъебаракасев кӀудияв чияс абулаанха, цо жо абураб мехалъ 10 жо бичӀчӀуларев чиясда 10 жо абуни цони жо бичӀчӀуларилан. Жеги а МухӀаммадида цо нухалъ ишара гьабураб жо кӀиябизе повторить гьабизе ккечӀинавун, дида гъой ваккизе вачӀун мехалъ гӀемер абулаан гъос. Ва дун армиялда вугеб заманалъ унатана гъо, гьаниса дидаса хадуб, дун школа лъугӀун армиялда анаха, армиялда дун щвелила, гъо Буйнакскиялда вачӀун гъо ватана кӀудиязул гъо. Дарс цӀалулев, гӀилму цӀалулев байбихьун гъо ватана гъо. Гъо киданиги кӀиго нухалъ жо абизе ккечӀила гъосайилан абула. Гьанже цоги-цо гьесдаса рихьарал гӀажаибал, интересный жал, гӀемерал, кигӀан гӀемерал лъугьана, лъугьананиги гьел рицун щиб абилеб, бищунго кӀвар бугеб. Ягъун дица тараб жо буго гьеб, жакъаги бищунго къваригӀун бугеб жо, тӀарикъаталда сверухъ бугеб хӀалтӀи. ТӀарикъаталда сверухъ лъугьунеб бугебщинаб жо. ГьабсагӀат данный момент лъугьунеб бугеб жоялдагицин лъалаха гӀадамазда МухӀаммад вукӀанани, гьалъул хӀасил кинаб букӀунеб букӀарали лъала. Гьанже Аллагьас лъикӀаб къватанги тани гурони, тӀокӀаб гьабизе жо гьечӀелда. Цинги живго МухӀаммадица гӀемераб жо Дагъистаналда жаниб гӀемерав гӀадамасе кантӀиги диналъул бичӀчӀиги кьуна. РакӀбацӀцӀадго гьеб хӀалтӀи гьес бихьизабуна. Жиндирго чиясулги батӀа гьабичӀо. По крайней мере, аскӀовги нижеда, дида киданиги гьадав дов жиндирго васасде батӀаяб, гьаб дидехун батӀаяб бербалагьи буго абураб бербалагьи гьабичӀо гьес киданиги. Гьес гьабулебги малъулебги жо букӀуна анцӀго къагӀидалъ. Чи ватӀа гьавулеб къагӀида букӀичӀо гьесул. Гьев гӀадамазда бихьулебги букӀана, гьелъ гӀадамазда гьесдехун рокьиги букӀана. Аллагьас гьесул баракатги камун тогеги, гьес гьабураб хӀалтӀиялъул мисал босун, хӀалтӀи гьабизе тавфикъ кьеги гӀолохъабазеги гӀалимзабазеги нахъе ругезе. Щиб гьабилеб, Аллагьасул хӀукму-къадаралда нилъеца гьабизе жо гьечӀо. Цинги Аллагьас лъикӀаб хъван батаги. Эбелалъул кутакаб адаб гьабулаан гъос. Ас хантӀун гьалъул хӀатӀахъада чӀолаан гъо. Гьалда кӀалди балагьун гъагъадин гьас абураб жо гьабизе къачӀан вугона гъо. БукӀана гъос гъодин тӀабигӀат, букӀана гъос гӀажаибго. Цо нилъер нилъер букӀунаро гъодина. Гьанже гьав жакъа шагьидлъараб къо бугелъул, нилъеца, иншаллагь, цо алхӀамги, лъабго къулгьуги, салату фатихӀаги цӀалун, кьелаха гьесул рухӀалъеги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين والشهداء والصالحين والمقربين والحفظة، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.